que comas faba asturiana IGP, volverás a sentir y vivir Asturies.